Ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, peb rov qab lug sib cog kawm nyob rua tom Chivkeeb tshooj 5 nqe 1 lub ntsab lug has le nuav has tas, Adas caaj ceg. Ntawm nuav moog yog has txug Adas tej xeeb ntxwv. Thaum Vaajtswv tsim tuab neeg, nwg tsim zoo le nwg tug yam ntxwv ntaag. Vaajtswv tsim tau ib tug txiv neej hab ib tug quas puj. Vaajtswv foom koob moov rua ob tug, tis npe rua ob tug hab hu ob tug ua noob neej. Thaum Adas muaj 130 xyoo lawm, nwg muaj ib tug tub zoo le nwg, hab nwg tis npe hu ua Xes. Dlhau ntawd lug, Adas tseem ua neej nyob tau 800 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 930 xyoo. Thaum Xes noob nyoog muaj 150 xyoo, nwg muaj ib tug tub hu ua Enauxes. Dlhau ntawd lug nwg tseem ua neej nyob tau 807 xyoo hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 912 xyoo. Thaum Enauxes noob nyoog muaj 90 xyoo, nwg muaj ib tug tub hu ua Kenas. Dlhau ntawd lug nwg tseem ua neej nyob tau 815 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 905 xyoo. Thaum Kenas noob nyoog muaj 70 xyoo, nwg muaj ib tug tub hu ua Mahalalees. Dlhau ntawd lug nwg tseem ua neej nyob tau 830 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 910 xyoo. Thaum Mahalalees noob nyoog muaj 65 xyoo, nwg muaj ib tug tub hu ua Yales. Dlhau ntawd lug nwg tseem ua neej nyob tau 830 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 895 xyoo. Thaum Yales noob nyoog muaj 162 xyoo, nwg muaj ib tug tub hu ua Enaus. Dlhau ntawd lug nwg tseem ua neej nyob tau 800 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 962 xyoo. Thaum Enaus noob nyoog muaj 65 xyoo, nwg muaj ib tug tub npe hu ua Methuxelas. Dlhau ntawd lug, nwg tseem ua neej nyob fwm hab pe hawm Vaajtswv tau 300 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg ua neej nyob tau 365 xyoo. Enaus ua nwg lub neej nrug Vaajtswv sib raug zoo, ces nwg txawm cia li pluj lawm, rua qhov Vaajtswv coj nwg moog lawm. Thaum Methuxelas noob nyoog muaj 187 xyoo, nwg muaj ib tug tub hu ua Lamej. Dlhau ntawd lug nwg tseem ua neej nyob tau 782 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 969 xyoo. Thaum Lamej noob nyoog muaj 182 xyoo, nwg muaj ib tug tub. Lamej muab tis npe hu ua Nau-es. Lamej has tas, tug me nyuam nuav yuav paab peb ris lub nra nyaav ntawm thaaj aav kws raug fooj tsi zoo lawv kuas sij. Dlhau ntawd lug Lamej tseem ua neej nyob tau 595 xyoo, hab nwg tseem muaj me nyuam coob leej ntxiv. Nwg tuag rua thaum nwg noob nyoog muaj 777 xyoo. Thaum Nau-es noob nyoog muaj 500 xyoo lawm, nwg mam li muaj peb tug tub, Xees, Has, hab Yafej. Ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, peb mam rov qaab sib cog nyeem txuas ntxiv moog nyob rua tom Chivkeeb tshooj 6 nqe 1 txuas ntxiv moog. Lub ntsab lug has le nuav has tas, tuab neeg ua phem ua qas.